Mi bijak sualenga. Mi cha·enga mi. Te nokma ian. Tala secretary-o, jara jokni ming knalo president-san cha·na mangani. Tala knalo nokma secretary-naba president-sa cha·genna. Da·alde cha·jawa. Ia icha knalo cha·gen. Chinani ama ba nongchani tokongan. Nangkama bati ma suk suk yang sika cheonga. Niko man nichajaha bicha knalo cha·genna. Bi nokchan. Angade ong·jajok. Bi nokchan. President-ba ong·jajok. Job card-ni president-ba ong·jajok. Doi gitalhajok. Bi nokcha cha·gen knalo. Maba ka·jok. Bilsi 20 badijok. Job card ka·oni maba. Chairman ka·oni. Aratjok. Mande bang·a.